Lebat nyoe teuka tapoh gong ka seunang tu. Nah, dalam sejarah nyan Siti Mutiah nan. Siti Mutiah, inan na beda-beda lah dalam nan geuh nyan. Rasulullah pernah neukheun bak kalangan ureueng inong, na reuncana kalon soe wanita nyang paleng agong di ateueh muka bumoe nyoe, jaklah bak rumoh Siti Mutiah. Fatimah hawa that deungoe nyan. Itu deungoe nyan, alah nyan lah. Nyang keuretan-retan tanyoe. Keumudian tu. Fatimah hawa that, hawa that. Ya, kiban akhlak Siti Mutiah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Troh rumoh. Nyoe lôn putri Rasulullah, Fatimah. Reuncana lôn nak meujamé bak droeneuh. Oma ya Fatimah, mohon maaf. Lôn hana lôn lakée idin lom bak suami untuk tamong droeneuh rumoh lôn. Ya, singoh neubalek keumbali. Nyan ban. Ini awak tamong ju inoe pai that. Bubuh hana meureumpok tagun. Hah? Nyoe keuh hana tamai hom. Pokok jih nyoe ka teuceurita ju lé. Singoh neugeusalom. Lôn lakée idin lé. Malam geupeugah bak suami geuwoe keureuja, suami lôn, lôn na trok putri Rasulullah keunoe. Ya, lôn keuneuk tamong mah, lôn jeuet pih tamong, kareuna lôn gohlom lakée idin bak droeneuh, neubi idin. Oh, puhan-puhan man nyan ka beureukat that putri Rasulullah lom troh tanyoe pajan geujak bak tanyoe yoh beubuet. Ka geujak ari hana peue singoh tamong laju. Singoh ka ilakée jak aneuk geuh Hasan. Ka keuh geumé aneuk geuh, trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wahai Fatimah, oh, wahai Mutiah, peue jeuet lôn tamong?" "Jeuet, ka lheueh lôn lakée bak suami, tapi keu droeneuh tok. Keu aneuk bék bah tinggai luwa. Ka nyoe mantong ubeuet. Walaupun mantong ubeuet lôn gohlom lôn lakée idin bak suami." Hana mungken geutamong cit. Aneuk di luwa, klik wiria. Mantong ubeuet di. Man kiban cara man, ka keuh hana peue singoh neugeusalom, peugah lôn lakée idin lé bak suami. Singoh ka ilakée jak Usen dua-dua ai. Hana jadi tamong lom cit. Akhir jih ka padum uroe barulah akhé tamong Siti Fatimah Zahra. Neukheun lom, "Hai Fatimah, nyoe mohon maaf, neuduek lé, geujok ie basa geutanyoe nyan. Lôn kadang hana meurumpok peungon kareuna lôn teungoh ngon suami." Kareuna Fatimah ureueng muphom. Meunyoe geutanyoe siat tajak nah nyan hana. Padahai hana peue, hana peue, silakan laju. Droeneuh nyan keuwajiban neukheun. Ka keuh. Ya, geupeugöt makanan keu suami, geupasoe lam rantang Fatimah kalon geurak-geurik Siti Mutiah, lalu geulakée idin. Aneuk geuintat rantang, bahasa nyoe geumeublang blang lah. Ha? Ya, makanan lé Fatimah lam rantang nyan, isampai na awé sikrek. Geutanyong, "Nyang keu soe rantang nyan?" "Keu suami." "Ma awé nyan keu peue?" Na awé sikrek. Nyoe bak ureueng inong jeuet peugah, tapi bék beusoe-beusoe bak ureueng agam. Jadi, awé nyoe keu peue? Awé nyoe tujuan lôn, watée troh eunteuk lôn, lôn hidang makanan keu suami, geukheun, "Wahai suami lôn, nyoe 'et noe nyang mampu lôn layani droeneuh untuk menyenangkan hati droeneuh. Pat nyang keukurangan, nyang keu awé nyoe jeuet neuseupôt lôn untuk menyenangkan." Lebat nyoe teuka tapoh gong ka seunang tu. Nyang keu nyan geuklik Fatimah. Nyan rupanya ureueng nyang paleng agong lam syeuruga singoh. Ha? Nyoe uroe nyoe na tarumpok lagée.